Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwalo la Senior Resident Magistrate ku Lilongwe lagamula kuti a Felix Magaleta komanso a Adam Tsoka apitirizidwe kusungidwa kwa masiku 7 kuti ambali ya boma apitirize kufufuza pa mlandu wobera anthu moopseza umene awatsegulira. Ndi mlandu woyamba umene awiriwa amene ndi mwa anthu atatu omwe akukhudzidwanso pa milandu yopha anthu ku area 25 mu mzindawo atsegulidwa. Bwaloli ambali ya boma kudzera kwa a Dalilen Kalanguluka anapempha bwaloli kuti akuyenera kupitiriza kufufuza mlanduwu kamba kuti katundu amene anthuwa akuganiziridwa kuti adabera a Brian Tondoya omwe adaphedwa monga lamya za manja ziwiri zimene ndi za ndalama zokwana 450,000 kwacha sizidapezeke. Ogamira milandu awanangwa Nyirenda ati potengera kuti bwalo la milanduli limapatsidwa mphamvu ndi malamulo kuti anthu adzitha kupitiriza kusungidwa kwa masiku 30 ndi koyenera kuvomereza pempho la mbali ya bomali. Apa bwaloli linati mlanduwu udzapitirizidwe kumvedwa mbwaloli pa 30 mwezi uno. Pakadali pano anthuwa apitisidwa ku boma lina mu mzindawo kuti milandu ina yokhudza kupha anthu ikuyembekezeka kuyamba kumvedwa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.